Akasbani Imphal Ngangbam Nganthoi na pau pajari ahanbada maruiba pau Manipurda Electoral Roll gi Special Intensive Revision gi enumeration gi thabak ngasidagi haure. Med Department hairi Manipur, Nagaland, Assam, Mizoram, Meghalaya amasung Tripura da ngasi akhagaraw yauna akanba nong chugani. Myanmar gi Rashtrapati U Min Aung Hlaing numit mangani gi Bharat khongsatta ngasi Bihar gi Bodh Gaya da thungkhre. Amasung Uparashtrapati C.P. Radhakrishnan ngasi Goa na mapung phaba raija oikhiba sahi 38 subagi palan thawramda saruk yagani. Manipur da Electoral Roll gi Special Intensive Revision SIR gi enumeration gi thabak ngasidagi haukhre masi mathang tha June gi 19 phawba chathagani. Imphal da ngarang pangthokpa pawgi mifam amada Raja gi Chief Electoral Officer Arun Kumar Sinha na hai enumeration gi matam asida booth level officer BLO 2853 na yum-yumda chattuna haujik leiriba voters singda enumeration form yanthokani. Voters singna masagi natraga mari mata singi mamangi SIR record enumeration form aduda mensilaga booth level officer aduda pibinaba amasung BLO adugi sahi yauraba copy ama lawbi haunaba Chief Electoral Officer na voters singda appeal tauri. Mangna hai enumeration gi tangkak asida voters singna karigumba makhala matagi document piroidabani. Voters singna mensilaba enumeration form sing adu online da voters.eci.gov.in da download amadi upload tawba yagani. Directorate of Environment and Climate Change na sinduna raija thaki oiba symposium competition college level ngasi directorate asigi office ta pangthokli. Sangdamnaba asigi hiramna handaki sahi sigi World Environment Day gi theme Inspired by Nature for Climate for Our Future haibasini. Sangdamnaba sida tongan-tongan ba sarkar amasung aided college singi mahiroi singna saruk yari. National Highway 38 Imphal Jiribam lambida ngasi pochai puba gari chani humpu security gi akanba ngaksel thoranga loinana Jiribamdagi Imphal tamna thokre. Aikhoi gi Jiribam paumina police ki paupaladuna hai convoy anida pusilakhiba gari sing adugi manungda LPG puba gari 19 petrol 15 diesel 32 yauna nongmuda sangdaba yadaba polam sing puba gari sing yauri. Raijagi Tribal Affairs amasung Hills Bibhag Tribal Research Institute na sinduna Janjatiya Garima Utsav ngasi Tribal Affairs amasung Hills Directorate ki conference hall da pangthoklagani. Maduda saknairaba tribal unsung hero sing de kai khumnaba utkani. Thauramduda Tribal Affairs and Hills ki Additional Chief Secretary Sri Vivek Kumar Dewangan amadi Bibhag asigi Director Rangnamai Rang Peter saruk yagani. Med Department hairi Manipur, Nagaland, Assam, Mizoram, Meghalaya amasung Tripura da ngasi akhagaraw yauna kanba nong chugani. Haryana, Punjab, Delhi, Rajasthan, Vidarbha, Chhattisgarh amasung Karnataka ki samudra khongban gi saruksing dasu hairiba phibam asi mayoknagani. Marak asida Madhya Pradesh ki noksup thangba saruk amasung Telangana da ngasi ka hena sabagi phibam mayoknagani hairi. Tabiriba pawse Akasbani Imphal dagini. Myanmar gi Rashtrapati U Min Aung Hlaing numit mangani gi Bharat khongsatta ngasi Bihar gi Bodh Gaya da thungkhre. Maki khongsar asida cabinet mantri sing makok thongba official amsung laloliti ki lusingba sing yawba awangba thaki mihut kangbu ama loina rakli. Mahakna hek thunglabaga Mahabodhi Mandir amasung Sujata Mandir da chattuna lai khurumki. Madugi tungda New Delhi da laklaga mapantharo mantri Dr. S. Jaishankar ga unagani. Rashtrapati na hayang Myanmar Bharat Business Forum da saruk yarba yai. Ningthokaba numita Rashtrapati U Minna Pradhan Mantri Narendra Modi ga unaduna Laibak anigi mari hena fagarhanaba amasung malemgi oiba wafam kyagi matangda wari sanagani. Health and Family Welfare Mantraloyna Laibak asigi miron bi nupi angangi haksel machi oiba chinjak amasung sel thumgi data utpa National Family Health Survey 6 ngarang puthokre. Survey asigi matung ina hospital natraga health center singda angang unabagi sang hana sada 49.3 oirambadagi sada 47.3 te hengetle. Miron bi nupi sing haksel gi kanaba sada 45.8 phangle amasung tha 12 dagi kulhumdoi phawbugi pikliba angang singda hida kapagi sang sada 43 yaure haina survey aduna palli. Karnataka da Congress Legislature Party CLP gi anoba lusingba khanaba hanagi Mukhyamantri Siddharamaiah na ngasi numidang wairam mifam ama kauri. Mifam asida K. Sivakumar CLP gi lusingba oina khalaba yai.
Rajapal Thawarchand Gehlotna Siddaramaiyaगी pham thadokpada ayaba pikre adum oinamak anouba Mukhya Mantri ama khandri phawba Mukhya Mantri gi pham makha tana painanaba Siddaramaiya da khanghanki ngasi pangthokadoriba CLP gi mifam asida Congress ki MLA Sama Kuntha Taruk mak yaunaba khanghankhre AICC gi General Secretary amasung Karnataka gi in charge Randip Singh Surjewala na mifam asi yengsingani anouba CLP luchingba khallaba tungda mahakna Rajapal da sarkar semnaba amasung mahakki Mantri Mandolgi wasak lobgi matam lepinaba taksingani Uparashtrapati C.P. Radhakrishnan na ngasi Goa na mapung phaba rajya oikhiba sahi 38 subagi palan thorom da saruk yagani Panaji da leiba Kala Academy da pangthokadaba thorom aduda Goa na haukiba sahi 90 rom asida honglakliba masaksing utpa yauna tongan ba thorom kya pangthokani Lising Masamapan Marfutere ki ngasigi numit asida Goa na mapung phaba rajya oiduna Bharat ki 15 suba rajya oikhibani tungda Uparashtrapati na Goa gi CSIR National Institute of Oceanography da satkani mahakna mafam aduda research amasung technology exhibit sing yengani numit asina lakpada Rashtrapati Draupadi Murmu Pradhan Mantri Narendra Modi amasung Griha Mantri Amit Shah yauna lusingba kyana nungaiba phongdorakli Kendra Sarkar na public sector oil marketing company singda LPG sakthong gas yamdrabada numit 30 gi oina reserve taunaba khanghankhre Thorang asi Nongchup Asia da haujik oiba sarangnaba phibam asina malemgi energy supply da apanba pirakpadagi lokhalakpani Petroleum amasung Natural Gas Mantraloy gi Joint Secretary Sujata Sharma nangrang paummising da hai gas ki potlam sing miyam da ayat apan leitana matik chana phanghanaba sarkar na mangjaunana lokhatpa yaba khongthang sing lokhatli Bharat ki crude oil gi storage capacity hengerhanaba ahenba mityeng thamli mangna hai leibak sida petrol diesel LPG crude oil amasung natural gas matik chana leiri haujik phawbagi oina LPG phangdabagi awaba leite Pradhan Mantri Narendra Modi gi pungningi wa Man ki Baat ki 153 suba episode hayang nomaijing numit ki ayuk pung 13 da Akashbani gi thongda sandokani Tharamasi AIR News DD News PMO amasung Information and Broadcasting Mantraloy gi YouTube channel sing da su live streaming tawduna sandokani Tharamasi LRS Surachandpur da su sandokani masigi Manipuri wahanthok Pradhan Mantri na wangangba hekloibaga Akashbani Imphal na sandokani masi numit asimaki numidang pung 9 da su amuk hana sandokani dialect lol singdana mathangi numita sandokani Hong Kong da sathariba Asian Under 20 Athletics Championship da Bharat na sanagi takman mari lupagi ani amasung sanjengi ani phangduna China gi mathangda ani suba mafamda leiri Championship asigi ngarang nini chanba numita Bharat ki athlete singna singthaninga oiba performance utki sahi 18 suraba puja singna nupi singi haijamta meter 1.8 wangna songduna sanagi takman phangki nupagi meter 5,000 gi race wakta Nitin Gupta na sanagi takman amasung nupi singi discus throw da Amanat Kabos na sanagi takman phangki Aroibada maroiba pau amuhana Manipur da electoral roll gi special intensive revision gi enumeration gi thabak ngasidagi haukhre Med Department na hairi Manipur Nagaland Assam Mizoram Meghalaya amasung Tripura da ngasi akhak-araw yauna kanba nongchugani Myanmar gi Rashtrapati U Min Aung Hlaing numit 5 gi Bharat khongchata ngasi Bihar gi Bodhgaya da thungkhre amasung Uparashtrapati C.P. Radhakrishnan ngasi Goa na mapung phaba rajya oikhiba sahi 38 mapung phaba gi palan thorom da saruk yagani Pauloijare